Urakurikirikanye ngaho. Mwambure zose, mwambure zose iyo mbwa. Ati pyo pyo pyo, ngo muza muri ibiragi ngaho. Inzara yarateye dogo. Kihoze, kihoze. Haguruka, haguruka wewe, toka aho, toka. Nta muntu yatubonye. Urazi rero, nta mbwa n'imwe tubonye. Reka tugende aho. Tugende kugenda. Birakwiriye. N'agasimi hamukarivugisha ibiragi usanga ari umuragi. Oya, baraciye ubwenge, umuragi baraciye ubwenge. Urugo ngo. Rujya rujya, ndaruzi bana, aya mafaranga ruvuye kuyatora hariya munani imuzye. Reka sha, reka muri banki. Rabe amafaranga arimo. Ni menshi. Umviriza rero kiti. Asha. Jewe uca undiye amafaranga yiwanje, wambwiye ndagupesha ugura isiripe, uca uyampa. Marazirikana umushefu w'iwanyu namwe mutangwe mwagize, ni kuvuga yuko uno munsi namanza gukura mu kiwanje. Urazi kuntu iyi misozi twirutse? Uriko uravuga ngo wotukata washa uyu munsi. Nareke sha, reka reka. Jewe uvuze nuvuga ngo je nubona kungana ndakusekeza hamwe n'igihugu tugabura katikati. Umviriza tipe, je murazi yuko je nije ndabakura, nije nabigishije n'ubu burara, mugabo natangwe urumva ngo nta kintu nkurako aha. Mwese umviriza, mutangwe kuzana ibintu vy'uburofu, jewe ubwo se nobutwara nyamba mutanze. Mwamamaza muri. Guma hamwe, barakora uburofa, watinya ibintu vy'ubupono nkaho ndakize sinababwiye ngo nico. Guma hamwe, banareka kunkanga, gume hamwe. Uri kati nyibitera kino giti. Mbere mumubona nakumeja none wari uvagura ibosi kuko umutwe unyegazamo wamutwara byose, niwe ubitwara byose. Burya niwe wabigize nimwo. Umviriza, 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 twumvikane. Murabizi bosi yavuze ngo nibagira iki? Ni watora menshi. Niwe atwara byose. Tora ngibyo, twari je nabiguhebeye we nisheni. We navuze ngo ni wowe wavuze ngo uri papa. Mbisa. Usakoze umuhanda vuba. Niyavuze tuza kukwiba.